guys, ini adalah Glock 19 airgun. Jadi kita hari ini akan menguji coba tembak sasaran. Oke, kita pengisian CO2 dulu guys. Ya, ini untuk pengisian CO2 ini dari belakang guys. Jadi di sini ditutupnya ini ya, ada kuncinya. Jadi kita masukkan di sini. Kita putar ke kiri. Ini gas yang lama guys, udah habis. Nah ini dia kalau udah dipakai lubang kayak gini. Ini saya pakai gamu guys. Nah ini jangan lupa dikasih silikon oil guys, sedikit aja agar klepnya nggak mudah bocor guys. Nih kita aja. Setelah itu kita masukkan ke dalam sini. Oh, kalau dia udah kenceng, siap, tinggal gini guys. 1, 2, 3, putar kuat-kuat guys, searah jarum jam. Nah, gitu guys. Oke. Aman, nggak bocor guys. Tinggal kita pengisian gotri di sini. Kita buka matchnya dulu. Ini saya pakai gotri. Ini ukuran 6 mili guys. Jadi ada kapasitas 11 butir gotri. Oke, penuh. Oke, ini bakal kita uji coba sekitar jarak 10 meteran. Ini gas ya guys, masih ada isi. Jadi dalam keadaan gas utuh. Kita taruh sini guys. Nah, sini. Oke. Ini juga bekas gelang oseng. Keadaan utuh. Ke sini. Oke. Siap, kita tembak. Okay, magazine. Are you ready? Ready? Go. Clear. Ini guys, bocor guys, mangap dia. Ini bekas yang lama guys, dalam keadaan kosong. Nih, oke guys ya, mantap. Glock 19 wajib dimiliki. Oke.